Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Акандидатцәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Жәлар ракзаара афорум аҿынтә алхрақәа рахь ааҩык ркандидатурақәа ықәыргылоуп. Иара убас ааҩык ркандидатурақәа шьақәырӷәӷәан аполитикатә партиа «Амцахара» аизараҿгьы. Рхатәы бызшәа рдыруазароуп. Сынтәа раԥхьаӡа акәны Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭало аԥсуа бызшәазы аԥышәарақәа ирхысуеит. Жәлар ракзаара афорум аҟынтәи алхрақәа рылахәхаразы иқәыргылоуп акандидатурақәа быжьба. Абри атәы еилкаахеит иахьа имҩаԥысыз апартиа алахәылацәа реизараҿы. Иқәгылаз иазгәарҭеит афорум анапхгара акандидатцәа рхыԥхьаӡара еиҳамхарц аӡбамҭа шрыдыркылаз. Уи инамаданы иалкаан еиҳа аԥышәа змоуи Аԥсны иахәарц зылшои ҳәа иԥхьаӡаз. Жәлар ракзаара афорум аилатәараҿы ирзааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Жәлар ракзаара афорум аилатәараҿы иқәыргылаз зҵаара хадак акәын. Уи март 12 рзы имҩаԥысран иҟоу апарламент алхрақәа ари апартиа ахьӡала иалахәхо рсиа ашьақәырӷәӷәара. Алхрақәа рахь аҽазыҟаҵара цоит, ирацәаҩны акандидатцәа рхы аадырԥшхьеит, иара убас апартиақәагьы имҩаԥыргоит аизарақәа, апартиа ахьӡала акандидатцәа рыӡбахә аҳәара азыҳәан. Ҳара ҳаизарагьы иахьа убри ауп изызку, зҵаарак ауп иҳамоу, абри аизарахьы аделегатцәа 225-ҩык рыӡбахә ҳәан, иахьа абра иалахәуп, нас аԥхьа иахьынӡагәаҳҭоз аҟынтә уи ашьҭахь иацлазаргьы акәхап, 197-ҩык. Уи ҳара азин ҳанаҭоит аизара ааҳартырц азыҳәан. Апартиа «Жәлар ракзаара» афорум аҟынтәи рыӡбахә ҳәоуп быжьҩык акандидатцәа. Урҭ: Валери Кәарҷиа, Аполлон Гәыргәлиа, Таифун Арӡынба, Ҭемыр Гәлиа, Ахра Абыхәба, Илиа Агәниа, Кан Кәарҷиа роуп. Валери Кәарҷиа дықәгылоуп Баслаҭа иаҵанакуа 33-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы, Аполлон Гәыргәлиа 30-тәи Кәтолтәи алхырҭа ҭыԥ аҟны, Тҟәарчалтәи 33-тәи аҭыԥ хадаҿ дықәгылоуп Таифун Арӡынба, Илиа Агәниа Дранда иаҵанакуа 26-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы, Кан Кәарҷиа Тҟәарчалтәи 34-тәи алхырҭа ҭыԥ хадала, Ахра Абыхәба дықәгылоуп Алашарбагатәи аабатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы, Гагратәи 12-тәи аҭыԥ аҿы икандидатура ықәгылоуп Ҭемыр Гәлиа. Жәлар ракзаара афорум аполитикатә хеидкыла алахәыла Аслан Барцыц иҳәеит арҭ алхрақәа рҵакы хаданы ишиаԥхьаӡо, ааԥхьарагь ҟаиҵеит азакәан аиламгараз, иазгәеиҭеит акандидатцәа зегьы алхрақәа рзы иарбоу аԥҟарақәа ирықәныҟәар шакәу. Ҳара ҳасъезд иахьатәи аиқәшәара зызку ҳаԥхьаҟа ишьҭоу алхрақәа роуп. Ҳәарада, уи ихадароу, даара ихадароу азҵаароуп, ҳҳәынҭқарра азыҳәан, ҳауаажәлар рзыҳәан, уаҵәтәи ҳԥеиԥш, уаҵәтәи ҳҭоурых зеиԥшрахо, инаԥшуа, ахәшьара арҭоит, ҳазҭахымгьы ахәшьара арҭоит, ҳазҭахугьы ахәшьара арҭоит. Убри иналагӡаны, ишахәҭоу еиԥш, намысла, патула, ҳахшыҩ еилаҵаны, ҳамчқәа еилаҵаны, абра апарламент аҿы Аҟәа, абас ауаа аӷьараҳәа иҟоу, гәыкала, ԥсыкала Аԥсны зҭаху, ԥхьаҟа ицо апатриотцәа инаҳгар бзиоуп. Иаарту абжьаҭарала ишьақәырӷәӷәан акандидатцәа рсиа, иара убасгьы аизара иалахәыз, апартиа ахьӡала зкандидатурақәа ықәыргылоу еиҿҿакны ирықәшаҳаҭхеит. Анаҩс ииасын ақәгыларақәа рахь ирзааҭгылан аҩныҵҟатәи, адәныҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа, уи инаҷыданы аекономика ахырхарҭа аҿиашьагьы. Жәлар ракзаара афорум аполитикатә хеидкыла алахәыла Аслан Барцыц иқәгылараҿы иҳәеит Аԥсны анапхгара ирылшо зегь шыҟарҵо аекономика ашьҭыхразы, Аԥсны иақәу адәныҟатәи ауалқәа ршәаразы, ақыҭанхамҩа аҿиара бзиа аҭаразы. Убри аан иазгәеиҭеит ақыҭа азҵаара ҳаамҭазы иҵарны ишықәгылоу, уаҟа ишырацәоу, иӡбатәқәоу. Еснагь апроблема ӷәӷәа ҳамоуп. Аибашьра ҟалаанӡа, аибашьра аамышьҭахь, аха уагьы шьаҿа-шьаҿала џьара мҩак ҟарҵеит, џьара ӡымҩангагак ҟарҵеит, џьара лашара мҩангагак рыԥсахт, егьит. Зынӡаск акгьы ҟаҵам ҳәагьы узыҳәом, аха иҵегьы ҳҭахын, шәареи сареи ақыҭан иадҳәало, ауаа уа инхо, ибзианы иҵегьы имҩаԥысыр убри амероприатиақәа. Жәлар ракзаара афорум аизараҿы иқәгылаз ирҳәеит, уаанӡатәи Аԥсны Ахада Александр Анқәаб апарламент ахь алхрақәа дахьрылахәхо, аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа анырра анаҭар ауеит ҳәа шырыԥхьаӡо, аиԥылара хыркәшо даҽазныкгьы инаҵшьны иҳәан, алхрақәа ҭакԥхықәрала ишрызнеитәу, ишыҟаҵатәу, изызхәыцуа, икапану аӡбамҭа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа иара убас аполитикатә партиа Амцахара аизара мҩаԥнагеит. Уаҟа Аԥсны Жәлар Реизарахь акандидатцәа шьақәдырӷәӷәеит. Урҭ ааҩык ыҟоуп. Аизараҿы иазгәаҭан иара убас апартиа ахаҭарнакцәа рхатә гәаԥхарала алхырҭатә ҭыԥқәа 30 рҿы ишықәгылоу. Аполитикатә партиа Амцахара аизара аҟны иқәгылаз зҵаара заҵәык акәын, Жәлар Реизарахь алхрақәа. Уи рхы аладырхәит 220-ҩык аделегатцәа, аоппозициа ахаҭарнакцәа, ауаажәларратә палатеи Ацентртә алхратә комиссиеи рхаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы иҳәан Жәлар Реизарахь апартиа Амцахара аҟынтә иқәыргылахо акандидатцәа рыхьӡқәа. Аокруг аномер 3 ари Старый посиолок иаҵанакуеит. Убра дықәгылоуп Зыхәба Мизан Амиран-иԥа. Аокруг аномер 8, Маиак, Амцахара ахьӡала Гәдиса Агрба адгылара иаҳҭеит. Аокруг аномер 4 ани Северный ҳәа иашьҭоуп, абри ВМ, нас абри ақалақь аҩаӡа иаларшәны, Шьынқәба Беслан Валиба-иԥа. Аокруг аномер 15 ари Дәрыԥшьтәи аокруг ауп, убра дықәгылоуп Фарба Баҭал Людвиг-иԥа. Аокруг аномер 16 Лыхнытәи. Араҟа дықәгылоуп зегьы ижәдыруа, иаҳдыруа Гәдоуҭатәи Амцахара аҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Возба Ҭемураз Валиба-иԥа. Аҟәа араион дықәҳаргылеит, иԥышәа жәдыруеит, Кәыбраа Беслан Сергеи-иԥа. Аокруг аномер 33 ари Тҟәарчалтәи аокруг ауп, абраҟа дықәгылоуп аибашьра ветеран, Леон иорден занашьоу Ферзба Даур. Аокруг аномер 35-тәи Галтәи дықәгылоуп Варданиа Виачеслав Владимир-иԥа. Блок оппозиционных сил иалоугьы, Амцахара иаҵанакуагьы, ҳара ҳзыргыло 35 рҟынтәи 30-ҩык ҳасторонникцәа, рхатә гәаԥхарала ицаз ықәгылоуп. Апартиа ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа иқәгылара азкын декабртәи ахҭысқәа рылҵшәақәа. Иара иазгәеиҭеит аоппозициеи атәыла ахадареи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра ишаанамго, дара рнапы злаку аус иацәхьаҵуеит ҳәа. Алхас Кәыҵниа иҳәеит иахьа ауааԥсыра аполитикатә ԥсҭазаара активла ишалахәу. Иара агәыӷра ааирԥшит азакәантәԥҵаратә усбарҭаҿы ишыҟало еиуеиԥшым аполитикатә мчрақәа рхаҭарнакцәа. Уи апарламент аусура шеиӷьнатәу агәра ганы дыҟоуп Кәыҵниа. Убасгьы иара иҳәеит дара иқәдыргылаз акандидатцәа рзы аҭакԥхықәра шрыду. Иазгәеиҭеит апартиа апрограмма шазку атәыла аҿиаразы ашьаҿа хадақәа ралԥшаара, уи шалыршахо азинтә нормақәа ирҭагӡаны. Анаҩс ажәа рыман апартиа аҟынтәи Жәлар Реизарахь акандидатцәа. Урҭ руаӡәык, уаанӡа афинансқәа рминистрс иҟаз Беслан Кәыбраа иҳәеит, Жәлар Реизарахь инеиуа акандидатцәа ибзианы еилыркаауазар шакәу дара рнапы иану аус ду иаҵанакуа. Апарламент аҭакԥхықәра ҿыц иалаҳхуа даараӡа иӷәӷәахоит. Иалшома абри апарламент ҿыц абри аҩыза аус анапхгара, амҩаԥгара? Иамоума убри аҩыза амч? Иазхома апарламент аҟны инеиуа аҷкәынцәа рыӷәӷәара, рыбӷа, зегь реибыҭара, рҳәоуеиқәшәара? Абри даараӡа узызхәыцша усуп. Убри аҟынтә саргьы санхәыц, нас ус аамҭа аныҟала, ани аԥышәарагьы хәыҷык аҟара аҭахызар акәхап, уи аҿар абзиаразы ҟалааит, аҿар ҳрықәгәыӷуеит, уигьы даараӡа ибзиахоит, аҿаргьы уа мнеикәа ҟалашьа амаӡам, урҭ ҳҭахуп ҳара, ҳәарада, аха ари аԥышәагьы ҳамамзар, ԥышәала, дыррала аус мҩаԥаҳамгар, уигьы ԥсыхәа амаӡам. Аоппозициатә мчрақәа рыблок аҵхантәаҩы Аслан Бжьаниа иқәгылараҿгьы дырзааҭгылеит декабр 15 рзы иҟаз ахҭысқәа. Иара иазгәеиҭеит уи шеизарамыз, ишмитингыз. Иҳәеит дара аҭыԥқәа ишрышьҭамыз хықәкыс ирымаз, Жәлар Реизарахь алхрақәа рзы аҽазыҟаҵара шакәыз. Урҭ азакәантә шьаҭа рыманы имҩаԥысырц, дара ирылшо зегь шыҟарҵаз еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы аоппозициа ахаҭарнакцәа ҟалартә еиԥш. Бжьаниа иҳәеит апарламент алшара шырнаҭо атәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа анырра рыҭара. Сима Аргәын, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Март мзазы имҩаԥысраны иҟоу Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхрақәа ирылацәажәон иахьа Ауаажәларратә палатаҿы. Уахь ааԥхьара змаз Ацентртә алхратә комиссиа ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа Ауаажәларратә палата алахәылацәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит, еиҭеиҳәеит алхрақәа рымҩаԥгаразы ицо аусура атәгьы. Альбина Жьиԥҳа иацылҵоит атема. Аԥсны Жәлар Реизарахь акандидатцәа ашәҟәы рҭагаларазы иахәҭоу ашәҟәқәа алхыҩцәа рсиа, аҭыԥантәи акомиссиа алахәылацәа рызҵаара, алхрақәа рзы агитациа амҩаԥгара уҳәа Ауаажәларратә палата алахәылацәа ишьҭырхит азҵаарақәа жәпакы. Ацентртә алхратә комиссиа ахантәаҩы иҳәеит алхыҩцәа рсиа ашьақәыргыларазы аусурақәа шцо, аха убри аан алхрақәа рымш аҽны иназыҵо асиа ианҵахо шыҟало агәра ганы ҳаҟоуп, азгәеиҭеит Ҭамаз Гогиа. Ацентртә алхратә комиссиахь инеиуа ашшыбӷьыцқәа зегьы ҳрыхәаԥшуеит, аха аҭҵаара зҭаху амчратә усбарҭахь инеиуеит, иҳәеит Ацентртә алхратә комиссиа ахантәаҩы. Алхрақәа мҩаԥызго аҭыԥантәи акомиссиа алахәылацәа рызҵаара акәзар, дара зегьы зус здыруа ауаа роуп ҳәа азгәеиҭеит Ҭамаз Гогиа. Адепутатрахь акандидатцәа зегьы агитациа амҩаԥгаразы ирзаԥҵахоит ирзеиԥшу аԥҟарақәа. Ателехәаԥшраҿы еиҟараны аефиртә аамҭа рыҭахоит, иҳәеит Ацентртә алхратә комиссиа аиҳабы. Акандидатцәа агитациа мҩаԥыргоит рхатә харџьала. Досу алхрақәа рзы 600 000 мааҭ еиҳаны аԥара аныхра азин рымам. Убри аан аҳәынҭқарра аҟынтә финансла ацхыраара роуам, азгәеиҭеит иара. Ауаажәларратә палата алахәылацәа азҵаауан, зыҿҳәара цахьоу атәылауаҩ шәҟәқәа рыла алхрақәа рымҩаԥгара алыршахома ҳәа. Ҭамаз Гогиа иазгәеиҭеит, ус еиԥш иҟоу атәылауаҩ шәҟәқәа рыҿҳәара ишацҵо, дарбанзаалак илшоит алхрақәа ихы рылаирхәырц. Убри аан иҳәеит, алхрақәа рзы азакәан инақәыршәаны уаанӡа атәылауаҩ шәҟәаҿы амҳәыр ықәдыргылозҭгьы, уажәазы ус еиԥш шыҟарымҵо. Алхрақәа зхы рылазырхәыз ауаҩы инапы адырга ҷыда арҭоит. Иааидкылан Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа рымҩаԥгаразы иазужьуп 15 миллион мааҭ аԥара. Агәра ганы ҳаҟоуп аҩбатәи атурқәа ҟалараны ишыҟоу ҳәа азгәеиҭеит Ҭамаз Гогиа. Ауаажәларратә палата алахәыла Едуард Квираиа ажәалагала ҟаиҵеит аҳәынҭқарратә бызшәа ззымдыруа алхрақәа рхы рыладмырхәразы. Аҳәынҭқарра ҳамазар, ҳара ҳконституциа, ҳзакәанқәа ҳара иҳадаҳкылартә ҳҟалазар, зегьрыла амчра ҳазҭаз ҳбызшәоуп. Нас ус анакәха, ицаз апарламентгьы, апарламент иамӡыгәӡазаргьы, аҳәынҭқарра мчык уи шыҟало атәы сара ихыҭҳәааны исызшәаҳәом, аха ари рыцҳара дуны исыԥхьаӡоит. Ҳара иаҳа-иаҳа хьаҵра ҳаҿӡами ҳбызшәа? Ацентртә алхратә комиссиа ахантәаҩы иҳәеит ари агәаанагара дшақәшаҳаҭу, аха азакәан аҿы ус еиԥш шазгәаҭам. Акызаҵәык исылшо аҳәара, убри сгәаанагара мацара ауп. Акәымзар, иара азакәан ишаҳәо ала, ҳара ҳацныҟәо. Ҽакала ҳацныҟәаргьы алаӡом. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ирҳәеит акредит ԥарақәа зқәу акандидатцәа алхрақәа рахь инашьҭымзарц, аха уаҩыза залашахом, иҳәеит Ҭамаз Гогиа. Алхрақәа рахь анеира мап зыцәку ашьауӷатә ус иақәшәахьоу роуп, азгәеиҭеит уи. Альбина Жьиԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ацентртә алхратә комиссиаҿы февраль 7-нӡа ашәҟәы иҭагалоуп Жәлар Реизарахь акандидатцәа рықәыргыларазы 134 аԥшькаратә гәыԥқәеи, иара убас аполитикатә партиақәа Аинар, Амцахара, Аиашареи аҿиареи рзы Жәлар рыфронт, Аԥсны Жәлар ракзаара афорум. 2016 шықәсазтәи русура алҵшәақәа еихыршьалеит иахьа Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аколлегиа инарҭбааз аилатәараҟны. Иазгәарҭеит сынтәатәи ашықәс азы ус нагӡатәқәас рҿаԥхьа ишьҭоугьы, еиҭеиҳәоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет ашьақәыргылареи аизырҳареи рус аҟны иааннакыло аҭыԥ маҷӡам ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра. Иҳаҩсыз ашықәс азы ареспубликаҿы аҩныҵҟатәи аполитикатәи еиҿагыларақәа аҭыԥ шрымазгьы, ашәахтә еизгаҩцәа рнапынҵақәа ишахәҭаз еиԥш инарыгӡон, иҳәеит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Даур Кәырмазиа. Иазгәеиҭеит адҵақәа рынагӡараҿы ицәгьам алҵшәақәа рыла ишхдыркәшаз ашықәс. Аплан инагӡоуп 106% рыла. Аплан ахыхь абиуџьет ахь иҭагалоуп 152 миллион мааҭ. Шәа ижәдыруеит, ашықәс уамакгьы иаҳзабзиаӡамызт. Амзызқәагьы ыҟан иаҳԥырхагаз, зегь дароуп, ҳамчқәа еизганы, аусура еиҿкааны аплан наҳагӡеит. Александр Гәлиа хәҭаа-хәҭаала дырзааҭгылеит ақалақьтәи араионтәи инспекциақәа русура зеиԥшраз атәы. Аҟәа ақалақь аплан инагӡоуп 105% рыла. Аплан ахыхь абиуџьет ахь иҭагалоуп 76 миллион мааҭ. Аҟәа ақалақь аплан хәыҷык анагӡара ирыламшар, зегьы ареспубликатә аплан ианыԥшалон. Гагра араион аплан инагӡоуп 102% рыла. Аплан ахыхь абиуџьет ахь иҭагалоуп 13 миллион мааҭ. Гәдоуҭатәи араион аплан инагӡоуп 111% рыла, аплан ахыхь абиуџьет ахь иҭагалоуп 22 миллион мааҭ. Аҟәатәи араион аплан инагӡан 151% рыла, абиуџьет ахыхь иҭагалан 50 миллион ирзынаԥшуа мааҭ ашәахтәқәа. Гәылрыԥшьтәи араион аплан инагӡан 137% рыла, аплан ахыхь абиуџьет ахь иалагалан 18 миллион мааҭ. Очамчыратәи араион аплан инагӡан 105% рыла, абиуџьет ахь иҭагалан 8 миллионки бжаки мааҭ. Иазгәаҭатәуп Гал араион ашәахтә еизгаҩцәа рыдҵа 104% рыла ишынарыгӡаз. 2016 шықәсазтәи рыдҵақәа рзынамыгӡеит тҟәарчалаа, аха уи иамоуп иобиективтәу амзызқәа, шамахамзар аус руамызт анаплакқәа. Аилацәажәараҿы убасгьы иҳәан, адгьыл азы ашәахтә еизгара аус аҟны аиҵахарақәа шыҟоу, иҟоуп шықәсыла адгьыл азы ашәахтә зымшәо, уахь иаҵанакуеит аиуристтә хаҿра змоу аусҭкылаҩцәагьы. Убри аан иазгәаҭан, ашәахтә еизгара аизырҳаразы алшарақәа маҷымкәа ишыҟоу, урҭ ахархәара шырзутәу ҳаԥхьаҟа. Аилацәажәараҿы аҳасабырбақәа ҟарҵеит аусбарҭақәа реиҳабацәеи араионтә инспекциақәа рнапхгаҩцәеи. Аколлегиа аусура иалахәыз Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәбеи, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Дмитри Серикови азҵаарақәа маҷымкәа иқәдыргылон анапхгаҩцәа рганахьала. Урҭ хықәкыс ирыман ҳаԥхьаҟа ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусура аиӷьтәра. Дара ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра иҳаҩсыз ашықәсазтәи русура ахәшьара арҭеит ицәгьам ҳәа. Аминистр Даур Кәырмазиа ашәахтә еизгаҩцәа ҳазну ашықәсазтәи русура аиҿкаашьазы адҵа ҿыцқәа ақәиргылеит. Угәы иахәаратәы иҟоуп аминистрра анапхгареи араионтә инспекциақәа реиҳабацәеи аԥсышәала ажәахәқәа ахьыҟарҵаз, аԥсышәала аколлегиа аилатәара ахьымҩаԥыргаз. Иара убригьы аџьшьара иаԥсоуп аԥсуаа ҳхатәы бызшәа ҳазрыцҳан аҟалара амҩа ҳанымларц азы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов идикылеит Аԥсны зыргылара азгәаҭоу, зтехнологиа ҳараку амедицинатә комплекс апроект анапхгаҩцәа. Аусутә еиԥылараҿы иазааҭгылан аԥхьаҟа Аҟәа идыргылараны иҟоу ацентр инанагӡо ахықәкы атәы. Анзор Гов иҳәеит, Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, Урыстәыла атәылауаҩра змоу ареспублика ауааԥсыра рзы амедицинатә полис иаҵанакуа ашәҟәқәа реиқәыршәаразы алшара шырзаԥҵахо. Уи апроект аус адуланы еиқәдыршәеит ҩ-ҳәынҭқаррак ргәабзиарахьчара министррақәа рспециалистцәа. Абарҭқәа зегьы азгәаҭаноуп амедицинатә комплекс аргылара шаԥшьқәоу. Аԥсны ауааԥсыра рзы ари даара ицхыраагӡа дуны иҟалоит, иҳәеит Гов. Ари ацентр амаҵ азырулоит ззанааҭтә дырра ҳараку аҳақьымцәа. Убри инаҷыдангьы ахархәара роуеит зтехнологиа ҳараку амедицинатә мыругақәа, иҳәеит апроект анапхгаҩы Евгени Олейников. Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭало Аԥснытәи аушьҭымҭацәа зегьы хымԥада аԥсуа бызшәазы аԥышәарақәа ирхысроуп. Убас еиԥш иҟаз аԥышәара мҩаԥган иахьа Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы. Араҟа еизеит егьырҭ ашколқәа рҟынтәигьы хыԥхьаӡара рацәала аҵаҩцәа. Иубаратәы иҟан урҭ раԥхьаҟа рыԥсҭазаара зыԥсахша хҭыск ишазыԥшыз. Атема иацылҵоит Наала Чхинџьериаԥҳа. Иубаратәы иҟоуп сынтәа аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара акыр ишеиҳау ҵыԥх аасҭа. Арзаҳалқәа алазҵахьоу 200-к рхысхьеит. 2014 шықәсазы Аԥсны апарламент иаднакылаз ақәҵарала, дырбанызаалакгьы иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало аҵаҩцәа рзыҳәан аҳәынҭқарратә бызшәазы аԥышәара рҭироуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иаԥсуам ашколқәа ирылго аҵаҩцәагьы ыҟоуп, аԥсуа школқәа ирылго ыҟоуп, амала урҭ иҟарҵараны иҟоу адҵақәагьы еиԥшӡам. Аурыс школқәа, иаԥсуам ашколқәа ирылго рзыҳәан адҵа иаҳа ирмарианы иҟоуп, атестқәа рҿы аҭакқәа ҟарҵо, егьырҭ аԥсуа школқәа ирылго рзыҳәан адиктант ҟарҵоит. Аԥышәарақәа рыҭира ианалаго маи мзазоуп. Иахьа аԥышәара изахымсуа аӡәыр дҟалозар, ашкол иалгаанӡа адыррақәа аадырԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа раҳҭоит, иҳәеит Адгәыр Какоба. Аха зегь зыдҳәалоу Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы аамҭа ахьынӡарырҭо ауп. Сынтәа, нас, дара излаҳзаарыцҳаз ала, Аԥсны ахьӡала Урыстәылатәи аҳәынҭқарра иазоунажьит 150 рҟынӡа аҭыԥқәа. Урҭ реиҳарак, егьырҭ ашықәсқәа рзыҳәан ишыҟарҵалоз еиԥш акәымкәа, зныкымкәа, ҩынтәымкәа аҳәарақәа иҟаҳҵаз инарықәыршәаны, еиҳараӡак иҳарҭаз аҭыԥқәа ҳара ҳазҳәақәоз роуп. Урҭ еиҳарак амагистрра апрограмма ала аҵара зҵарц зҭаху, нас аспирантура, егьырҭ амедицинатә аҵарақәа рганахьала ординатура уҳәа, убарҭ иаҳа еиҳауп. Аԥсуа бызшәазы аԥышәара зҭираны иҟоу аҵаҩцәа игәыԥкны иршеит аԥсуеи аурыс сектори ҳәа. Аԥсуа сектор аҿы аԥышәара иахысуа ртема зызкыз Миха Лакрба иновелла «Зинка» ауп. Алмас Шьалашьаа аԥсуа сектор аҿы аԥышәара дахысуеит, иара иахьа Ҷлоуантәи дааит. Аԥышәара маҷк ашәара ацзаргьы, Алмас ихымҩаԥгашьала иубаратәы иҟоуп заԥхьаҟа ақәҿиарақәа ззыԥшу уаҩны дшыҟало. Иҭахуп жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рзы афакультет дҭаларц. Ари аԥышәара ибзиан дахысыр, иаԥхьаҟа даҽа ҩ-ԥышәарак изыԥшуп. Схы сақәгәыӷуеит, зынӡа исҳәаргьы ус хәыҷык иаҟам, ашәарақәагьы ыҟоуп, избанзар иахьа адиктант сазааигәаны сыҩуама, мамзаргьы исылшома убри азыӡырҩны аҩра, сыздырӡом макьана, хәыҷык сыҩныҵҟа ашәарақәагьы ыҟоуп. Иаагозар, аурыс сектор аҿы аԥышәара иахысуеит Никита Иаковенкои Анита Шинкауеи. Никита Драндатәи абжьаратә школ дҭоуп, Анита Тҟәарчалтәи. Лара лыгәҭакы Ростов азиндырратә факультет аҭалара акәзар, Никита Краснодар афилологиатә факультет алихит. Аҵаҩцәа зегьы зныкала аԥышәара аҭира рылшаӡом, ауадақәа рацәак иахьыҭбаам азы. Убри аҟнытә актәи агәыԥ аԥышәара ҭины ианалгалак ауп аҩбатәи агәыԥ иалоу рдыррақәа арԥшра ианалаго. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Аџьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Март 4 амҩаду аҿы афирма «Сенс» имҩаԥнаго арҽеиратә усурақәа инарымаданы, февраль 8 ауха асааҭ 12 инадыркны адырҩаҽны асааҭ 18 рҿынӡа аӡрыжәтә аанкылахоит ақалақь агәи ажәытә ҳаблеи, ақалақь аҳаракыратә ҭыԥқәеи, иара убас Алашарбагеи ВИЕМи рҿы. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аҟәатәи аӡыканал. Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа реилатәара аҟны ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа иҟаиҵаз ажәалагалала, маӡалатәи абжьыҭара иалҵшәаны Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аиҳабыс дҟаҵоуп Русҭам Мархолиа. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭаҟны Русҭам Мархолиа 17 шықәса инеиҳаны аус иухьеит. Иахьа иара убас Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит амуниципалтә унитартә наплакы «Ақалақь лашара» аԥҵаразы. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа аилатәара аҟны иазгәеиҭеит анаплак ҿыц аиҿкаара заҭаххаз атәы. Ҵыԥх амуниципалтә унитартә наплакы «Ақалақь лашара» амуниципалтә унитартә наплакы СУЕС-и еидырҵеит абиуџьет ԥарақәа реиҷаҳаразы. Апрактика ишаҳнарбаз ала, арҭ аԥсахрақәа аус аҿы иманшәаламхеит. Убри аҟнытә ҳара иҳаӡбеит амуниципалтә унитартә наплакы «Ақалақь лашара» еиҭа ҿыц иаԥаҳҵарц, иҳәеит Леон Кәарҷиа. Ари анаплак ҿыц аусзуҩцәа рыштат иахьынӡауала идырмаҷит, урҭ рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа оперативла рынагӡаразы аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥҵоуп. Уажәы ажәа лаҳҭап Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит. Избанзар, анырра анаҭоит иԥхоу адгьылбжьаратә мшынтә аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиҵом. Аԥша изаатуп секундкала аласра 5-7 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿа иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Лаҭа уахынла градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 5 градус, ҽынла 13 градус. Тҟәарчал уахынла 2 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 5 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа. Гәылрыԥшь уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 6 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда уахынла 5 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиҵом. Гәдоуҭа уахынла 6 градус, ҽынла ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, Афон Ҿыц иахьазнакәа уахынла 7 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 6 градус, ҽынла 14 градус, амшын аӡы аҟәандара 8 градуск ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уахынла ажәҩан аҟны ижәбозар амза маҷк агәилԥштәы амазар, уи иаанагоит иааиуа амшқәа рзы аԥша ӷәӷәа аслоит. Абри ауп иахьазы, абзиараз! Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.